I fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour nou bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Nou vwar volleyball pour konmanse. Swim Blue Pals in dir ki zot pe vin tou pour retenir zot tit sanpyon Lakoup Land Marine pour en dezyenm lannen konsekitiv. Sa sanpyon lig 2018 i dan final sa konpetisyon, kot la zot oponan i Neo Boys. Yer dan semi final, parey in leka toudilon sa sezon, ankor Swim Blue Pals ti pli for ki Premium Spikers, skor final ti 3 set lo 1. Pour lekip Swim Blue ki pe zwe an ble, ti'n antre dan sa rankont semi final avek bokou prekosyon. Zot ti konnen ki zot ti pou bezwen zwe byen si zot pe mazin en plas dan final. Ler sa sanpyon lig 2018 i byen konmanse, la ti byen parski sa lekip ti pe fer mwens fot dan zot zwe. Fors sa lekip an rouz Premium Spikers pour fer fot ki parler ki en pti pe dan zot resepsyon, lavedir mwens latak la, skor 15 lo 9, byen pour sa lekip Swim Blue. Lantrener Didier Dugas esey rod en pli bon mannyer pour son lekip Spikers kapab retourn dan sa rankont. Zot kapab reisi en pti pe dan zot kalite zwe, sirtou ler serten fot bet Swim Blue la ti anmenn byen serten pwen, vedir Spikers retourn en pti pe la dan sa rankont 16 lo 13. E moman ki sa lekip an ble i konmans santi danze i la, toudswit refer e la repran lavantaz lo pwen 19 lo 13. En Premium Spikers ki pa rafal, vedir monte desann dan zot zwe, la pa ti kapab fer gran keksoz devan sa lafors dan volleyball Sesel 23-18. Pour Swim Blue, i en fino, i met en stop avek nouvo veni Premium Spikers sa Madin, vedir la sanpyon lig 2018 koste pli pre avek zot premye set, e ler ki zwe fasil, kaptenn fino i pase, met dout lo zwe Spikers ki ti'n ariv 25-18, premye set i al pour sa lekip Swim Blue. Dan dezyenm set konmans tre dir, 6 partou, vedir petet en lot kalite zwe, me apre Premium Spikers i zis perdi konsantrasyon dan zot zwe, ki parler zot kalite zwe pa ti pe fonksyonn parey en bon zwe lekip ki ti alor en pti pe an retar dan nenport ki sitiasyon. Dan lot kote, en Swim Blue ki dir solid, kosto dan zot zwe, ti pe senpleman kit Spikers ater la dan sa dezyenm set, 13 lo 9. Sa lekip an rouz touzour rod sa meyer solisyon, parler i vini, me ditou menm keksoz i rann zot zwe pa zoli ditou, ler skor ti'n ariv 16 lo 11. Kot serten letan dan sa set, servis fino ti'n byen, vedir sa lekip ti pe reste byen dan zot zwe la dan sa semi final Lakoup Land Marine. E lo latak rapid, Jean-Philippe Vidot ki ti'n ranplas Gilly Bijou, ki li ti'n blese dan premye set, skor la ti'n ariv 24-17. Sa lekip an ble pour termin sa premye set byen, ler ki latak fasil e efikas sorti kot Guy Valentin, la ti'n ariv 25-17. 2 lo 0, Swim Blue ti paret pli pre pour ranport sa semi final Lakoup Land Marine oubyen perdi li. Dan sa trwazyenm set, zwe ti pli dir, aksyon toulede kote. E si Sanmdi pase kont Beau Vallon, sa lekip Swim Blue ti tonbe e sibi presyon, i kler ki aprezan, la dan sa konpetisyon Lakoup Land Marine, dan de rankont konsekitiv, Swim Blue pou mal debrouye dan zot trwazyenm set. I ankor met serten presyon lo kalite zwe sa lekip, vedir la Spikers ti byen dan zot zwe, retourn a tan pour esey fer ditor en pti pe sa lekip. Kot la, fodre dir en trwazyenm set dir ziska 15 partou. En maraton trwazyenm set, aksyon toulede kote, pa ti konnen kote sa set ti pou kapab ale, sirtou ler skor ti'n lir 25 partou. La sa lekip an rouz ti pli determinen ki zanmen, lo zwe rapid Jude Frederick, skor ti'n ariv 26-25. Reste byen dan sa rankont, e ler ki lanbeli i donnen, Spikers i perse menm, solid menm, Kenneth Sinon ek Danny Marie, i met en stop avek latak fino, la Spikers i pran sa trwazyenm set, 27-25, la ti'n ariv 1 lo 2. Dan katriyenm set, ou ti a krwar ki Premium Spikers ti'n senpleman al sikann mouzon, toudswit ti so menm lo zot. Zot pa kapab konpran ki ti'n arive, pa touse parski partou ti'n so menm 16 lo 6. En serten letan ou ti pe mazinen ki sa viktwar trwazyenm set ki Spikers ti'n pran ti'n senpleman en lazar ki ti'n tonm dan potis, parski dan katriyenm set zot pa ti kapab retrouv sa zwe. Pa kapab revwar sa bon performans, alor la Spikers i ganny kit deryer. Se ti plito doub dominasyon sorti kot sa lekip an ble, se zot ki ti annan kontrol total, vedir zot ti meyer dan tou departman. La sa lekip an rouz ti'n perdi konpletman dan sa set, zot ti'n senpleman bat devan en lekip avek plis lanvi zwe, doub determinasyon. Swim Blue ti pe rod zot plas dan final lo latak Guy Valentin. Sa lekip an ble i fer sir ki en dezyenm lannen konsekitiv zot dan final Lakoup Land Marine. Zot pran sa katriyenm set 25-10 pour fer fini 3 lo 1. Swim Blue i en tim ki nou annan en fighting spirit enorm. Ler nou konnen nou kontan lead 2-0, apre nou relax en pti gin. Me ozordi nou'n prouv avek piblik Seselwa ki, sorry, Swim Blue i en tim Sesel. Si pour vin bat Swim Blue, fodre ou bat Swim Blue premye de set. Trwazyenm set pase. Match pour li menm pa tro mal, selman i mank nou en pe plis pour nou kapab pouse, pour nou kapab zwe pli for kont Swim Blue. Selman ler ou gete, mistake lo nou menm, ant nou zwe endividyelman, nou pa pe zwe konman en lekip. Se sa ki fer nou perdi en pe dan game konmsi. Sorti 2-0 pour vin 1, apre nou les tonbe katriyenm set. Rezilta i dir pour li menm, selman nou bezwen travay en pe plis dan training pour kapab fer fas avek en tim parey Swim Blue. Osi tou en tim ki determinen, zwe byen, selman nou bezwen pous plis, Spikers bezwen pous plis ankor. E bann aksyon volleyball dan kad sa tournwa pour Lakoup Land Marine i kontinyen demen avek le de dernyen match semifinal pour bann fanm ek zonm dezyenm divizyon. Dabor lo kote bann fanm, 2 er La Digue pour zwe kont Juniors, tandis ki lo kote bann zonm, 3 er edmi Juniors pour rankontre Saint Louis. Sa de match pour zwe kot Gymnase La Promenade. E ganyan pour rankontre Anse aux Pins Sisters ek Outsiders dan final ki pour zwe Palais des Sports Sanmdi prosen, le 27 Oktob. Nou vwar foutbol aprezan dan match knockout dan kad tournwa Grand Case ki'n zwe ozordi lo Praslin, Light Stars i bat Au Cap 1 gol lo 0. E demen pou annan ankor trwa match dan kad sa tournwa Grand Case. Dabor 3 er lo La Digue, Anse Réunion pour zwe kont Red Star Defence Forces, tandis ki 4 er dan Stad Amitié Praslin, Revengers pour rankontre Saint Louis. Par kont, 4 er edmi Stad Linite, se Northern Dynamo ki pou fas kont Côte d'Or, match ki pou osi an direk lo Radio Sesel, sa dan kad Radio Foot. Dan atletik, ozordi nou vwar dezyenm reportaz lo bann lakours eco-friendly Perseverance, lakours ki ti pe osi servi pour en bonn koz, sa se anmas larzan pour konstriksyon en nouvo zarden zanfan pour bann zanfan Perseverance. Dan nou reportaz ozordi, nou konn bann venker dan bann kategori pli senior. Dan lakours 5 kilomet, ti osi annan konpetiter senior fanm e zonm. Pour bann zonm, venker ti Hedley Havelock, ki fini dan 16 minit 52 segonn. Lo kote bann fanm, se Malgas Corinne ki ti venker devan Colline Mapoula. Pour bann master, Malgas Hile Jaumaro e Erika Charles ti le de gran venker. Ti osi annan bann master par lao 50 an, pour zonm se Mark Ali ki fini premye, tandis ki pour bann fanm, Floris Ernesta ti pran premye plas devan Brenda Larry e Josiane Medor. Preparasyon pa ti al mal, mon'n practice omwen trwa fwa, 3 zour. Ozordi ti en pe so dan semen, so. Semen mon'n ale, mon'n debout sorti premye, mon kontan. Dan lakours 10 kilomet apre sorti Perseverance, direksyon ti North East Point, kot ti annan viraz. Latansyon la ti lo Gino Bell, atlet ki pe domin sa kalite lakours tou dernyerman. Akote li, dan kategori junior, ti kat lezot atlet. Gino Bell, ki pe antrennen pour prosen maraton lannen prosen, ti kapab gard son premye pozisyon, i fini dan 37 minit 20 segonn. Kurt Lesperance ti pran dezyenm plas e Daryl Ibon trwazyenm. Mon ti konnen pour dir ozordi i pou en race en pe pa easy, me selman en race ki mon pou annan lavantaz akoz mon fek konti Cardiff, mon fer bon letan, en PB. So mon ekspekte pour dir letan pou en pe vit. Li menm mon ti konnen pour dir se bon, mon pou ganny en pe problenm akoz soley. Mon fek vin dan lafreser, kan fek vin dan 4 degre laba Cardiff. Mon ti ekspekte en pe difisil letan pour retournen. Selman apard sa, ti napa okenn problenm. Menm distans pour bann junior fiy, venker ti Anisha Rabat ki fini devan Shana Joanneau. Pour bann zonm senior, se Andrew Florentine ki ranporte dan 39 minit 16 segonn, Gérald Jaumaro dezyenm e Raj Kumar trwazyenm. Pa sitan bokou preparasyon, selman tanzantan mon tay taye. Prezan mon ali ase balanse pour mon kapab taye. Apre ti osi annan bann Masters ki ti al 10 kilomet, venker pour bann zonm ti Alain Bizmohen, e pour bann madanm se Maggie Harry ki ti venker devan Jonette Lafortune, letan Harry ti 56 minit 22 segonn. Mon pa tro train la tou dernyerman. Selman sa semenn mon'n fer de sa lakours. Selman mon letan ki mon ti pe pran ti 1 erdtan 5 minit. Ozordi mon'n pran 55. Mon satisfe ek mon letan. Selman ti difisil ozordi, kantite akoz kouler ki'n fer. Apre sa triko osi ki'n donn nou pou tay ladan, i vreman so. Avek sikse sa lakours eco-friendly, bann zanfan Perseverance i annan lespwar ki byento zot a kapab ganny zot nouvo playground ki pou finanse avek larzan ki'n anmase okour sa bann lakours Perseverance, osi byen ki lakonpannyen MCB. Nouvel spor i kontinyen avek beach soccer, kot la nou vwar rezilta de match tournwa knockout pour Lakoup Federasyon ki'n zwe ozordi. Dan premye match, i annan MLUH ki'n bat Sunrise 7 gol lo 6, tandis ki dan lot match ki'n terminen pa tro lontan pase, Equator i fer viktwar 1-0 lo Selection. E bann match beach soccer i kontinyen demen, 4 er One Stone pou rankontre klib Stormy, e apre 5 er en kar, Sorry pou fas kont Beach Boys. Sa de match pou zwe kot Cable and Wireless Arena. Nouvel spor i termin la pour ozordi. Esperon ki annan omwen en size ki'n enteres ou. Pour plis aktyalite sportif, gard ou randevou demen. Me antretan, mon a dir ou pas en bon wikenn.